Programa Chekanchay Ñan Nikita Hamushan Kampaj Tutamanta Yupaychana Qampaq kayqa wakichikuy chantaka uyari noqaykuwan. Chunka Ukniyo Junio Killamanta Apocalipsis pangkapi hatong yupaynin kakasyang kinsa ihucho yupaynin kasyang chunka kanchis niyo. Tata Dios palabran kaniwanchek kay hinata. Kang nisyanki no kakakapahkani tukuy imayo mana imamantapis pisinicho nispa. Hinapis mana riparakungkicho kuyana kaskaykita mana imayo wakcha mana riko wakcha iqalayata. Munas karunamasi kay Apokalipsis ang kapeka kay hatong yupayninkuna kasyang iskay ikinsa chaypi tata Dios parlaynin kaparlasyawanchek kanchiskaj iglesias manta. Kay tukukuy iglesiatah kasyang Laodicea paykunaka sintikunku kay hinamanta kapag tukuy imayoh mana imamantapis piseh, pero tata Dios kaning paykunata mana riparakungkichu kuyana kaskaykita, mana imayoh wakcha, mana rikoh iwakcha iqalaya, ahinamanta paykunaka mana tata Dios ta sapapunchay maskangkuchu. Matiup ang kapeka ni wancheh kusikoy niyoh mikanku pikunachus yare kachikunku ichaki chikunku kay chikankaj kausaymanta paykunaka saksachisqa kankanku. Munas karunamasi imaynatataq kanqa sintikunki tata Dios paq ñawpaqinpi qapaq mana imamantapis pisej si tukuy yachayniyoh sintikunki chayqa tata Dios kanisunki mana riparakushankichu kuyana kaskaykita mana imayoh wakcha mana rikoh iqalaya. Chayrayku kan noqa sapa ukninchej llank'ananchej tiyan kawsayninchejpi mana nipi kawsaq runapis llank'ayta atinmanchu noqanchejrayku mana chayqa sapa noqanchej llank'ananchej tiyan juntananchejtaq tiyan ima tariyatacha tata Dios haywawanchej reqsisqanchejman hina wiñananchejtaq tiyan tata Diospaq yachayninman hina ahinamanta ñawpaqman risunchej llank'ayninpi. Munasqa runamasi chay Apocalipsis p'anqapiqa tata Diospaq willaqninqa ahinamanta nishawanchej noqanchej rantinanchej tiyan paymanta kinsa kusasta ñawpaq kaqqa kashan oro chayqa simbolizan tata Diospaq munakuyninmanta y fe ninchej chayta. Chaymanta rantinallanchejtaq kasqa chay achalikunanchejpaq chayqa kashan justicia de Cristo. Chayta rantinanchej tiyan chaymantaqa rantinallanchejtaq tiyan colirio nin chayqa simbolizan Espíritu Santo. Chay kinsa kusasta sapap unchay kawsayninchejpi rantinanchej tiyan tata Dios manta qasilla mana qolqipaqchu. Y chay tukuy imatataq kawsayninchejman churananchej tiyan ahinamanta sapap unchay noqanchej rikukusunchej kuyakuyniyoqta nisitasqanchejta mana imayoq wakcha mana rikuq ahinamanta tata Diosta sapap unchay mask'asunchej. Si mana ahinamanta rikukunchejchu chayqa mana allinchu kawsayninchejpi kanqa. Munasqa runamasi sapap unchay tata Diosta mask'ay kawsaynikipi. Si mana mask'ashankichu chayqa kunan mañarikusunchej tata Diosmanta. Munasqa tatay hanaq pachamanta uyarimushawayku kunitan tukuy wawasniyki ñawpaqaykiman hamuyku chay yanapayta munayku sunquyku ukhupi sapap unchay sunquykuman apamuy chay mask'anaykupaq yari qhachikunaykupaq tukuy chayqan kawsaymanta
iamataj sentichiwaykuchu qhapaq kasqaykuta. Porque noqayku qanta sapap unchay necesitayku kawsayniykupi. Kawsakuy noqaykuwan, purikuy noqaykuwan sapap unchay. Chay tukuy imata mañarikuyki Jesucristo sutimpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapap unchay.